Rwdimu. Ymlaen wedyn gan Holland. Ebbyn cael ei gyr eto yn yr awyr gan Pete. James Davies ar draws i Piskorski. Piskorski ar ergyd. Fflachio i byr postyn. Gwaith da gan y Derwyddon. Gyda dechrau da i'r gêm. Piskorski. Un gol wedi gael tymor yma yn erbyn y Seintiau. Bron o sgorio i ail. Marriott. Teg at y postyn pell a Rollins yn arbeniad. Neb ar ei gafel. Mae'r Seintiau Newydd di mynd ar y blaen. Ail gol ar tymor i Rollinson. Bod ti at Michael Jones. Gormod y bwer yn y beniad gan Rollinson. Owen ar gig gornel. Teg at y postyn agosa. Amso ddim y gora. Davies yno. Owen ar groesiad. Teg at Mwdimu. Arbeniad yn taro postyn gan Rollinson. Dyma oedd o. Mae wedi sgorio un pen o'r cae. Bron o sgorio y pen arall. Mwdimu ar ôl beniad i Davies. Cyffyrddiad da i Cartwright. Nôl i Davies lawr. Ochr dde'r Cwrt Cosby. Dal y fydd mae Davies. Thyrniad draws i Matthew Owen. Mwdimu. Cyrchymanu hyn. Gelfydd i gefn yr hwyd. Am gol gan Alec Mwdimu. Pasio'r bêl. Heibio i Paul Harrison. Trydydd o'r tymor i Mwdimu. Brobl ar gig cryf. Teg at y postyn pella. Neb ar gyfel. Connor Rollins yn unwaith eto. Ail o'r noson. Be ar y ddiar. Oedd amddiffyn y Derwyddon i ni wneud. Tu mewn ma Cartwright i Davies. Tu mewn y fydd ma Matthew Owen. Lle gan Owen. Chwilio Mwdimu. Cartwright yn er dde. Davies ar ras i mewn i Cwrt Cosby. Teg at y postyn bella. Piskorski. Wedyn i'r sgôr. Yn codi'n uwch. Na'r Seintiau yn y Cwrt Cosby. Groesiad wych teg at y postyn pella. Ac o fewn 2 funud o'r Seintiau fynd yn ôl ar y blaen. Mae'r Derwyddon yn gyfartal. Brobl yn camu ar draws Cartwright. Dal i fynd teg at y Cwrt Cosby. Rhyddhau Jamie Mullins yn gyda'n drydedd i'r Seintiau. Sodliad Hibio i Arsan. A wedyn mae'n dod i ar Pete ar y llinell. A mae'n dallan am cig gornel mae'r dyfarnol yn gyfle i raidd i Jamie Mullins. Nath o'r gwaith caib ar haw. Ond yr ergyd yn taro Pete ar y llinell. Jones ymlaen, teg at Mwdimu. A Rollinson yn brwydro, mae'n disgyn i James Davies. Ôl beniad i Piskorski. Mae Hudson yn Gris Monach yn ymwneud i fyny teg at Davies yn ôl. Gyfle i Davies, mae Gris Monach o gyfle euraidd. Marriott. Cyfle reit yn y cwrt unwaith eto teg at y postyn pell. A mae Rollinson yno, mae'n cael ei chlirio. Cawper. Chodi nôl yn ddifn i mewn. Mae'n cael ei ffenio allan. Mae'n disgyn i Hudson. Ac Eiro'r Edwards o bawb yn taranu hwnna i ganol y goedwig. Hyw, digon o adloniant i'r niwtral. Chi'n ei ddim wyna pwynt, da chi fel? Wel, i fi oedden ni. Ti'n ni paratoi yn ei cael gorn yn nhw. Hanner cyntaf y gêm gwych, dwi'n meddwl, i pobl gotiad. And disappointing gynnu ni, Juice, cos mae 2 gol set piece mae'n disgorio. 3 shots mae tîn esti cael trwy cyfer y gêm. So, fi'n meddwl mae lot o tîm yn neud hwnna iddyn nhw. A ni trio rhywbeth gwahanol heddiw ac mae di gweithio. Ond dim bach yn siomedig efo'r goliad ni di ildio, ond di sgorio 2 gol gwych heddiw. Yeah, they did well tonight. You know, credit to Hugh, and he always tries something different against us. And when we talk a lot about the game and stuff. So, credit to them. Hats off to them tonight. It was a good game for neutral. Not so much for us because it's disappointing and frustrating. But sometimes you've got to give credit to the opposition. Ac wrth gwrs, efo canlyniad fel la, ddylsai na roi hyder i chi ag i'r tîm y fan aw gêm y weddill. Yndi tad, ond dyn ni'n heiddi bod yma. Dyna beth ni'n deud cyn y gêm. Dyn ni ddim yma jyst reid yr rhifau fan ni. Dyn ni ddim yn mynd i gorffen yn fwy na 6. Dyn ni ddim yn mynd i wneud yna. Ond dyn ni roi gemau i'r tîm eraill. A ni fydd y tîm ni'n penderfynu pwy sy'n mynd i'r automatic play-offs. A maen nhw gyd yn gwybod hynny. Ac mae'n neis i bod yn y safle yna i ni.